Hello, hello. Jingkah pha, tuni. Shillong Cantonment gym a ka kichen in. Chulai gym le park kigon hin, ka hoi jong. Nahin, sia dana, pa hi, khut thai jin pa ka tona hile. Yang thang khut thai ang bona. Nahin, chulai hi, mi nu mi pa tamtah hung vala. Gym, nom tah hi. Physical exercise kiti hi, nu le pa tamtah in phat ipe nom ji pouvin. Nu le pa ho hin, hiche, eiho, i time uva hi, routine uva hi, exercise jong phatah a kigon ngai jin. Exercise pung makhai, pung khat tia phat napeh a, napeh thei jia hile. Atahsa hung dam thei ding, pa hung na kipa ding. Achule, na lunglhai ding, na dam thei a le na kipa ding, tuni ang tui ding, na toh nom ding, na lhai ding. Chujeh a chu, nu le pa te ho, adeh deh a, service bol ho, lou le city a um, phaitol a um ho hin. Usa, i sosa uva, i kisil ngim uva, office phat a nom tai tai kim diu va hi. Jingkah seh a hi, exercise chu hi bol te i got nung ngai in, chule exercise keu hi louva, time in setting on quiet time, jingkah quiet time. Bible chan na boi lheh jong le, Bible bung khat beh sim a, chu jou teng le, i bol ding toh ding, toh ding ti pa hi. I bol ding in, Pakai min in kitem uve. Hichong hi, Pathen thu lang lhagao lama Bible phatah a i sim thei le chong chu lhagao lang dia exercise bolna khat ahi. Exercise hi apoimo ahin. Jingkah seh a Bible na sim a, le sun hun te a na lungthim kipah ding. Koi tam ni a kona cha le exercise na bol kit na le, ani a na kipah sai tan, lhagao jong tahsa jong na kipah sai tan. Ti hi, nu le pa ho, u le nao te ho, nungah gollhang koi hijong le, i lungthim stress na lou ding exercise bol a lungthim kipah na ti hi. Boina hahsatna, nikho pha jong hilou mai thei. Niseh hi ho da nikho pha jong hilou mai thei. Nikho pha hi ima le ima ni kisem a, ima le ima kipa ding. Kipana tam hijong le ima le ima kipana kisem. Ti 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 ti. Ti jingkah hin, exercise la na hin. Asei in, kei hatmo pen hijong le, sopi le nao te ho, i bonchauvin, exercise, lhagao a exercise, tahsa exercise hi bol cheh thei dingin, Pakai min in, kipah e, Pathen in, lungpi ding tahen. Amen.